Weekend lockdown ke chengsi arni dipu along ke aron karkana tu arrange ho jai. Dipu ahithi keterker kapang thirji aphan arpu ki do tu dokti. Dola mara ahithi along karbia tumta beha bepar keklem chihung duna sonte mesenji. Karbiang long life Adap Abirta kilang arado anaphan nilihin pen Adap ki me kardom bajriglo kardom. Nili Abirta than mangphi sami Julie baby nonarjik tha bertang ton pen. Corona avur kangdang bomajok Assam sarkar pen weekend lockdown pangdak bantunang koklo. Kichengsi weekend lockdown dipu rongsopia longke kangkiraron karkandona tumaphan police atum areng basojaisi thekdon long. Men sumindarang kangalong ke doan arara tumaphan kapathirik jokpen kapamahuprong corona keso non puanta kangdang thubom langa jok ke omnung adet pialong ke penang anarara tum aprandam nanglo lason si ilitum bharara adet pialong ta kado kawe lak phora suriner ke babang phwa tumaphan untanglo lasong bong suri krep phora pharo trogra trogner ke bra pho abang phwa tum aprandam nanglo Lason si Assam state along setami bangsuri trogra pharosir kebra kresir kepatum aphan unsi bangsir kepatum ke aprandam mangjuilo ilitum karbi anglong along setami vosik ne phayin kora troxi arnian sarkar pen kapangdak pona tengke bang pharo isira troxi kebra isi atuma phan unsi bang hini atum ke aprandam mangjuilo Lahai hoya puthak Assam sarkar pen corona ki so kapang dangde mate ke khangdon pringjia phan matha parsik ponsi vosik ne phayin kora troxi arni pen ke weekend lockdown pu irponsi hithi aruitin rongsopi kaparlo ajo kangkir pangcheng pontanglo Weekend lockdown ke chengsi arni Karbi Anglong district ahimpi dipu arong sopi alongke keton kelangatum kangkir aron karkan aking pen kachela da tumaphan karplung lapen ajha ka tumaphan ke karbuda dolo bonta gari motor pen kachele ka tumaphan ke police atumta langdun prongsi thekdun long News report Rosen Hanse Karbiang Long Live Corona akeso kelongdun chota kalilang dipu ahithi keter kerala pen kamenthu kamen oi angnim anghong penta keso kelongthu jian sidulo dipu ahithi keter ker komar lokapang thirpo lapen kapang thirjia phan komar loke kamache jorpo dipu ahithi kapang thirjia phan arpu ke dotum konarlo Laso puthak nangli nilita arjuing tungduk mate jongduning tungduk athe asitin asai ke claim ke damalongta arpu che pegreplo Laso tengsi methang asai tami cheklem rintilo bonta dipu ahithi lang oklapen wo oke jorakula chingden chiralong keter ker pangsom phoba bangki arpu ki doduma phansi nangli nilita akoi pimi melo athe bangso adimalong keter ker kamen ui parpi gajok adum hatpon un e Hatpon chit atumta anukan chidipon frequency hatpon angchi. Aogapran ke meme atumke Halloween lo. Aogapran ke me atumta bangso chingden chit jongsi hatpon ver pulote kisota kelong tujian sido. Lason thak si halapu dipu river beautification abangke amen irpondet lo. Bonta dipu ahithi aroy ilongta kangkir et thekponong le. Dipu ahithi kelangchari jia phansi municipal board lapen greater dipu bazar committee tami padu ponlo tangte halahai a committee atum non kenang sora porahut konarlo kachapatuet achikro jonwang ahum tin akula dalongke tangka rungthek setami asai arpu kacheklema bangke thekdum longle Dipu ahithi kaikia amata ingthir bernangji lapen abolon dodunangji pusi KAAC CEM tuliram ronghangpen amang heman ponlo bonta Dipu municipal board pen greater Dipu bazar committee atumsi CEM kaheman amang papleng dunde detlo Camera person Rosan Hansepen Sarjab Kathar Karbiang Long Live
non malom ni thom nipli arbi ke jang kachi min medera jok dokmoka hori taru arong habar malom lang kanglum ke e ke som pontang asok do anta lang inglum et ajoini radatum kaningri non malom ni thom pli ne do arbi ke jang kapardun rona jok asa mangkang pi pregjam habar along lang kanglum pena jok radatum kedo ke thak ke sung nang anta kalilang apran ke dam nang atum ta dolo Lason thak thaksi karbi anglong thoi habar malomta rong arlo lang ingbak ramde pusetami katiki sok ahi di malom lang inglum dunlo jasemet dokmoka horitaro arong habar malom sok katiki kaching khanchit apor hut hidialong lang kanglum pithaya jok sai katiki araratum kamatha sungkrunglo ajaha gatum ke sok achili kirik tanga tumta dulo bonta lang kanglum pithaya jok lahai asok achili kan hokdun ejiang ringsi dolo Nona teng jongsi arbi ke jang chimir medet pulote sok ahi di chot kali rong rop arlo anta langkang num jiang ring dotanglo nolom ni pi ni popen arbi jang pi ka joini la bangso habar ilitum araratum la saitiki penangan ahi dia jolang litum sok chu ilo tame la nonolom arbi thepi ka joini la nang litum la video camera nang litum theilong lo la bangso hem sita me jo la bangso towar kang lum choka jok la dang e don hem do alang litum penangan kisung ke boy katura la son dulo behla da thai vedelo nom ke jo la si litum councilor sir mate dada litum ake hai em sir dong sekot kerapati monte katonte joruparji Dena rongpen Bikram Tiron Karbi Anglong live Tangte normal so biotang to manisina Dihina mopi bothot birtar jothiglo na Dola mara ahithi rongsopi dengpon lupu Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pangdak pondet penapi Karbi atumta beha bepar kachokle manathu chihungdona sonte moarni sike chingthurdunji Duarbagori constituency angbongpen hithi ke thenai lake deithor rongbonghat lapen dola marata isilo la longthoma hithi alongta nonamat ke Karbi atumsi aphai ongmula Bonta chojor cholan beha bepar choklem choda mana thuke chukangti penchenglo o kejor khan kejor gari motor kasela mana thuke Nepali lapen adivasi atumsi aphai ke ong Chethan ponme dolamara ahithi soke Karbi Anglong Autonomous Council pen rongsopi dengpon eto rongsopi dengpon lo pulote sorkar pen ason kaching thorabar saisitami longdunpo Lasi dola mara habar jasemet hithi adunga rai ke do arara tumke non pen methang along le along hithi kula chikim dun pen chojor cholana beha keklem chari duna sonte moarni sike penang an chingthudun rengiji dola mara pen arjison rongphar Karbi Anglong lai Manja OC kaiketa cherok tokpen sai ka chiklem kapang ching pona jok Manja Police Station angkang Manja along dampar ihum pen banghini aphan nep ingnang ponlo bangso hi kenep long check banghini aphan amat pachiri dam thusi Guwahati rongsopi hengrabari along kanghura prabajir po banghini aphan puthot nep ingnang ponthulong lo Karbi Anglong District Superintendent of Police Debojit Diuria Hinpen dampar kang hua tumaphan kiri ka kuruk damjia phan hukum kipia tengpen Manja OC lapen Guwahati crime atumpen chelangra petpen kenep long tang driver atumaphan paja ponsi kiri katarli basai deng ponsi Guwahati rongsopi hengra baria longta uthot banghini gari kang hua tumaphan nep ingnang ponthulong lo Guwahati along kenep long check banghini atumalong pen gari humpho nep ponlong lo kenep long check agari lake I-20 ML 05P 9588 Bolero ML 10C1898 Bullet Bike AS01 DZ 0509 Lapen Ihum Dampar Agari Neplong Kaching nang check bang pliatum Manipur Kaching District Kakiring Police Station Ahawar Alongkedo Kurjeswar Singh Asopo Raju Kumar Singh Arta Thongkebra Phok Meghalaya East Khasi Hills District Shillong
Sadar Police Station, Jail Road Arongasor, Karlitang, Aror, Kanta Biswas Asopo, Ajay Biswas, Arta Pikebrapho. Lewalpara District, Rongoli Police Station, Angkang Alongkido, Tiores, Karkata, Arongasor, Karlitang, Irfan Ali Asopo, Abdul Banik Lapen, K. Singh Asopo, Prasan Singh Atumaphan, Nek Ingnang Ponsi, case number 18, 2020 Pabonpon. Case number 18/2020 আমি এটা কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰিছিলোঁ এখন ডাম্পাৰ ইয়াতে পোৱা সংক্ৰান্তত। ইয়াৰ পিছত আমি যোনজন ডাম্পাৰৰ ড্ৰাইভাৰ আছিলে তেওঁ ধৰাৰ পিছত আমি কিছুমান লিড পালোঁ। সেই লিড মতে আমি গুৱাহাটীলৈকে এটা দল ৰাওনা হওঁ আমাৰ মাননীয় SP মহোদয়ৰ নিৰ্দেশনামে, আৰু তাতে গুৱাহাটী ক্ৰাইম ব্ৰাঞ্চ আৰু ডিষ্ট্ৰিক্ট পুলিচ ষ্টেচনৰ লগত লগ হৈ পেলাই আমি আমাৰ হেঙাৰবাৰী অঞ্চলত আমি 3জন গাড়ী চুৰি ধৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ, আৰু তেওঁলোকৰ পৰা এখন বলেৰো, দুখন ক্ৰেটা, এখন I-20 আৰু এখন বুলেট আমি এইখন ৰিকভাৰ কৰিব সক্ষম হৈছোঁ। আৰু এতিয়া আমি চাই আছোঁ বাকী আৰু কোনোবা থাকিব পাৰে, আৰু বাকী যদি আৰু কোনোবা থাকে তেনেহ'লে আমি প্ৰচিড কৰিম। Humpli agari kene ponlongahut ihum I-20 agari alongabangke gari kanghu iji kiplok I ahormu mobile pho lapen duplicate gari number setame longpon. Rosan Hansi report Karbiang Long Live. Tangdi pinya Adap Abirta ke lapan sigang tonik lo dome thagmi arni kimi.